Make I just suffer soak this last garri, make me dey well. Na die na, we die na. Chai! Who dey fifi dey come? Why is all this greeting now? Is that garri? No, na this thing I wan chop, semo. You be mumu. I wan just soak semo. Why you dey ask me sit down? Okay, why you dey clap hand? Wetin happen? I never chop since yesterday night. So you never chop for this Lagos? You never chop since yesterday night. Where your mama? Oh, she dey church. She dey church. Why you no go church? I don come back. You don come back. So why you no go make dem share grace? This man! They don share grace. You dey children section. Okay, wetin say make I do for you now? I wan drink garri. You wan drink garri? So why you put your shirt? Why you no enter inside house? I don enter inside baff, everything. So your man no cook food in the morning before una go church? Chai! You don, who come chop am? And you no chop go church? You just dey go chop. Your man cook. Abi na not see food cook? You say I dey fast, but now. You dey fast. You don break your fast. Wetin you take break am? Hammer. Hammer. You can be prosecuted for that. You try, you use hammer break fast. Eh? You wan tell me so garri now? You see, there's no need for you to bring spoon. I get my own spoon for you. Ah! E shock you. You carry spoon. You think say you dey wise? So we fit drink am. Oya, open am now. Open am. There's love in sharing. Open am. Put your leg for here now, you dey fear. Put your leg for here. You see the pour water. Toto, no be juju be that. All your business don die. Chai! Our mumu no too much. We must learn a lesson.